valoa päivä päikkässä sara. Onneksi hetki. Miljard muuttuu ruheelliseksi osaksi, millä kohdalla rippuvat kirsi muutokset. Inhimillinen vipsi sylä pohti serva väljastuta. Pyhjä vajomatta. Aga se ei oo vastus, kestä vaid niin kauan. Kuni kestab tuulea. Kutsusin need lapsi tagasi, nad ei kuulanud. Siis tuul vaibus. Ma nägin unes, ma pean kolm ööd armastama naist, kes pole näinud päikestega kuud. Mis ta nimi on? Jänese silm. Anneke, lõpeta selle asja lõpuks ära. Sa oled kohe naine. Ma ei kavatse kunagi täiskasvanuks saada. Kiri, pane munder selga, kui Anakese juurde lähed. Sa tahad õhtul järvele võrke nõudma tulla? Keegi ei räägi minuga külasena. Tee midagi, mis on vajalik, aga mida keegi ise teha ei taha. Mine järvele tagasi kodene. Vees olid sa väljas pulukatud.